Shalom, salam jua-jua, salam damai man banta kerina. Maria ukurta, iatan Tuhan dengar kita jumpa arah media enda, guna ngerenungkan kata di bata sejadi palas renungan ta, guna pekan kebaktin keluarga wari pelimakan. Ope kita ngoge kata di bata sejadi palas renungan ta, mari perlebih si pindo kepentaran man Tuhan, gelah iangka kita katana, toto kita. Tuhan di bata, Bapa sir kuasa ibas kegeluhan kami enda. Ibas paksa enda, ate kami tetap makaikan kesempatan si berekendu. Lako ngorati sada bagini bas katandu. Ngerana dege kambapa, gelaatan kami datkan pemetah sim baru. Guna banci pelim baru ikini tekan kami. Kemahandu sila serta pe perlengkapindu. Gelat gia ibas paksa kotena pe, kesahandu si badia ardahin. Alu luar biasa pembelangkan berita andu si meriah. Ibas gelar Kristus kami toto. Amin. Kekelin Tuhan kata di batas sejadi renungan ta. Ibas kitab Kejadian pindu 45 ayat si pemenasah ku ayat 8 kata na baginda. Iturikan Yusuf man senina-seninana ise ia situhuna. Lanai tertahan Yusuf ukurna ilebe-lebe suruh-suruhana kerina. Makai suruh na kalak nadingkan ingat Lalit ise pesi deban ras Yusuf sanga iturikan naman senina-seninana isekin ia situhuna. Perbanggang na sorana tangis kalak Mesir penterem magisa. Sana berita ipasah ku istana raja. Nina Yusuf kempak senina-seninana. Aku kap si Yusuf galuh dengang ngebapangku. Tapi perban biarna senina-senina na magisi lanai ia ngasup jabab sa. Maka nina Yusuf man kala enda, mari, terdaharan ku cenda. Idahari kala enda ia, maka nina Yusuf, aku kap seninandu si Yusuf, si daya kendu ke Mesir, kenduari ola aru atendu, ola isalah kendu bandu, arkiteken idaya kendu aku ku cenda. Cituhuna di batang ngesirbahan maka aku leben asangkam ku cenda guna nelamatkan kalak sinterem. Enda pedua tahun kendenga ngekelihen i negeri enda. 5 tahun nari dekahna lalit kalak sinenggala tah perani. Di bata sirbanca maka aku leben asangkam guna nelamatkan kam. Alu cara si luar biasa enda. Gala alu bage kamras kesusurandu selamat. Arkiteken si tuhuna labo kam sirban sama ka aku se icenda. Tapi di batang ibahana aku jadi penungkunan raja. Iberikan naman bangku kuasa nandangi kerina negeri enda. Aku si merentah kerina negeri Mesir. Sejenda kata di batas sejadi palas renungan ta alu tema mari aku kap seninandu. Sope si pabagasi kaikin makna tema ta erkawi ternas palas renungan ta enda. Iturikan kami ate kami lit kesada ilustrasi. Lit sekala si patuhku gereja. Rajin kali ia mere persembahan pengatakan bujur. Bagepe persembahan persepuluhan. Enterem kalak ngatakan ia menghuli, melumbar. Sana hampir kerina kalak sili isa kelewat na meriah rasa. Tapi rasa ni nana labanci ya bagi. Rasa ni nana jine perkara ia seku pengadilan. La ngadi-ngadi persoalan na Ras kalak si deban la pernah ia perkara. Tapi rasa ni nana perkara ia sepengadilan. Maka gulut ngukur na ngukuri konflik rasa ni nana sebab lalap lang ngadi-ngadi berkepanjangan lanai na uga solusina. Je ate nardame je kareh rawa seninanandai.
Penungkunan refleksi man banta. Rikutkan palas renungan ta sendah. Kain dia si banci arbahan ngadi konflik. Adi pernah kam berkonflik. Kain dia si banci arbahan ngadi konflik. Mari arlazar kita arah kisah si Yusuf. Palas renungan tak indah merupakan kelanjutan kisah gelu Yusuf i tanah Mesir. Kencandu be ia idayakan senina-seninana man rombongan kala Ismail perbancian Athena banci sio gebas bindu 37. Se ia i rumah Potifar erdahin ia je ipitnah ka. Jenari masuk penjara. Ibas penjara pe ia jadi orang kepercayaan kepala penjara. Jenari i antusina ya itapsir kena nipi piga-piga kala. Sehme piga-piga tahun kemudian i ingat kala dai ia guna menafsirkan nipi raja. Jenari ia angkat jadi wakil raja Mesir. Jadi bertahun-tahun berlalu Yusuf terpisah ras bapana ras senina-seninana tanpa pernah berjumpa sekalipun. Tapi tupung terjadi bencana kelihen si mesangat. Si jadi basdoni pak sasie. Jumpa nga ia mulihi. Ras senina-seninana. Tupung senina-seninana nukur gandum Athena ku negeri Mesir. Kejadian bindu 42. Bas perjumpaan si pemena Yusuf lenganurikan ise ia. Tapi ngotandai na senina-seninana maka iban nama dalan gelah mulihkan senina-seninana ku Mesir. Alu menuduh kalak ndai mata-mata. Jadi gelah ibu tikan senina-seninana maka ia labo mata-mata isuruh Yusuf makala enda mulihkan ku Mesir. Alu maba agina singuda Benyamin. Maka kencanggo keripangan siman pangan mulihkan isuruh Jakob anak-anak na ku Mesir. Kenca jumpa Yusuf mulihkan ras senina-senina na radukan agina Benyamin ya agina sadanande ije ketedahan Athena menam lanai terbendung. Tangis ia laos ku kamarna gelah ola mama ngatekala. Maka gelah mulihkan ka pagi senina-senina ku Mesir. Iban Yusuf ka dalan-dalan na gelah tading si Benyamin. Alun nuruh kala na makan calong ingan minam Yusuf. Rasalong pira ibas guni agina Jenari kenca terdaat. Isuruh nama senina-senina nandai mulih kecuali Benyamin. Lawan si mulih Benyamin nina. Tapi retahan senina-senina na perban ngukuri bapa na Jakob. Sila banci kehilangan Benyamin. Jana umur bapa na sekelenggo tuana. Maka adila ikut Benyamin muli panci mate ia nina senina-senina na Jadi kenca terjadi percakapan panjang isuruh Yusuf mekerina suruh-suruhna. Ya. Silit ibas istana nadingkan ia ras senina-seninana. Ije maiturikan na ise iya. Ikatakan na enda aku kap si Yusuf. Geluh denga aku nina. Senggat janam biar senina-senina na Lanai tersebab na penungkunan Yusuf. Menggeluh dengang bapangku nina. Adingku merasa bersalah. Biar. Maka nina Yusuf mari. Terdeheran ku jenda nina. Eda nuduhkan. Maka lalit Athena batas antara ia ras senina-seninana. Deher Athena. Sebab kideka endang gondau ia ras. Terpisah bertahun-tahun bahkan berpuluh-puluh tahun. Maka ipa tetap nama ukur senina-seninana. Maka ula isalah kena bana. Sebab di batang erban maka Yusuf leben seh ku Mesir guna nalamatkan senina-seninana ras bapana. 2 kali turikan Yusuf karena si kala ola lit nari rasa bersalah senina-seninana Tentu enda sadar refleksi si cukup bagus ibas Yusuf nari ya. Ijakan say dalanina kerina paksa kesusahan. Maknaina maka
terjadi atas seizin di bata. Gela ia jadi kalak si merentah negeri Jadi enda mepuncak konflik antara Yusuf rasa senina. Zenari terjadi merekonsiliasi antara ia rasa senina maka arah kisah lajar kita. La relem-elem. Ya. Yusuf tangis alusora si magang. Kanca ia kuina se ia man senina-seninana. Perban magang na sorana tangis hampir krina kalak Mesir megisa. Enda masih gelari katarsis. Ya, pelepasan emosi. Iluaskan Yusuf kerina isi pusuhna. Jenari alu cara si positif iresponna kerina luka ibas pusuhna. Sidat kena kenca ia tading i Mesir. Jenari Yusuf ngalemi salah senina-seninana. Ibuat nasada kesimpulan. Maka kini serana kedekai merupakan dalam di bata. Erbahan ia gelah leben ku Mesir. Gelah panci mereken keselamatan menteram jelma. Sekaligus nalamatkan senina-seninana ras bapana. Makana lalit ukurna guna erbalas. Tapi balas dendam. Kekalian Tuhan. Adik kambas posisi Yusuf ngasup kange kam bagi Yusuf ngalemi salah senina-seninandu Yusuf lah yang git pebelin-belin sakit hatina. Sebab iimanina bagian dari rencana di bata. Nelamatkan keluargana. Bagi ibas ogen tapi. Sinuriken karena kuga prajurit-prajurit si megombang. Maba Tuhan Yesus OPIAI pakukan ku kayu persilang. Itantangina uis Tuhan Yesus. Senari ipake kena uis magara. Maka itama kena katengkuluk duri kutakal Tuhan Yesus. Cana itama kena kacikan buluh kutan Yesus si kemuhan. Ici durina Tuhan Yesus dengan ipak kena buluh kutakal Yesus. Kenca puas akap na menggombang. Ya, gombang-gombangi Tuhan Yesus. Itantangin naka uis si magara zenari pake kenaka mulihi uis Yesus si tantangin dai. Maka ibaba Yesus ku darat gala ipakukan ku kayu persilang. Latanggung perlakuan kalaenan dangi Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus ini dengan ia lemina salah kala semaka ibas totona. Ibas Lukas 23 ayat 34 ikatakan na, oh Bapa, alamimin kala enda. Sebab la yang kana kay si bahan na enda, nina. Tidak ada dendam. Maka kekalian Tuhan. Ibas gelu enda mungkin pernah ngenda kita jadi korban kejahatan kala si deban. Ya, istilah genduari ibuli ninakin. Igombang-gombangi. Bahkan mungkin senina atas sendiri pebanci jadi salah sada kala sing gombang-gombangi kita. Si membuli kita. Adik Yusuf, ia memilih guna mengampuni. Kam kuga. Git kange kam bagi Yusuf. Memilih untuk mengampuni saudara-saudaranya. Ingat, adik kejahatan dibalas dengan kejahatan. Ya. Kejahatan atau kekerasan tidak akan pernah berhenti. Lah ngadi-ngadi si balas-balasan lalap. Deskan petinju, tinjuna lawan namupu ipen nasada. Maka ibalas lawan nandai kama gunar bahan mupu kasada ipen na. Rembang si mupu dua ipen na. Maka gela adil. Sada nari kamin mupu ipen anak handai nina lawan nandai ka. Maka kaisi terjadi. Ngadi-ngadi keri ipen na duana. Jai maka ngadi. Bagem adi kejahatan la itombeng, la iputuskan aliranna. Gedang persoalan maka si harus lid bas kita emkap
cara rukur bagi cara rukur Yusuf. Alu meteru ukur ibuat na kesimpulan si positif. Bas karina kasusahan. Singgo ina namina. Jenari jumpa dame iya. Dame pusuh na. Dame kahubungan na rasanina-saninana. Jadi kepikan kedamen ibenakan ibas diri tanga. Ibas cara memaknai segala sesuatu. Adilit permasalahan silar ngadi-ngadi antara kita sapi-sapi seninata. Ingat, gunandungi permasalahan. Benakan ibas diri tanari lebih. Ula si asuhi biar lem-lem. Positif lah carata memaknai kerinana. Te kita maka kerina si jadi bas dirita atas seizin dibata guna kiniulin. Asal ngo bagilah cara terukur. Lanai bo kita si salah-salahan pe. Lanai bo si tuntut kalak pe. Jadi bas pekan keluar gawari pelimakan enda kita iajuk gelasi keleng-kelengen. Jenari sia lemah-lemen salah bagi si bahan Yusuf kampak seninana. Tema tamari aku kap seninadu. Ngajuk kita. Guna menyambut teman kade-kade keluarga ta alutan terbuka. Kata mari berarti kita ibas posisi tangan terbuka. Tandana kita tidak memiliki dendam. Tandana kita bersedia memberikan rasa aman dan nyaman. Gia mungkin kita pernah isakiti seninata. Mungkin kita rusur kang jadi korban. Tapi mari baswari si senda. Ipersingeti di bata kita. Idilaw na kita. Guna ngalo-ngalo kala singgo nakiti kita ras ngalami salahna. Sebab kita rancangan Tuhan pasti mahuli mereken keselamatan ras nikapkan pasu-pasu man banta skala-skala. Tuhan pengasup kita dalankan peratena. Amin. Mari ras kita ertoto-toto kita. Kalangatendu Tuhan singgo leben inanami kami. Elamin sin pengasup kami guna si keleng-kelengan. Lara lamalam gia mungkin kami pernah isakiti. Sebab kedamen tercipta ibenakan ibas diri kami sendiri ngelebe. Adi kami ngasup ngambekkan biak relem-elem. Cara rukur si mahuli iasuhi kami. Bagi si Yusuf tentu geluh kami petenang. Damai geluh kami, damai kami ras senina turang silit isi kelewat kami. Sebab te kami Bapa kai pesi terjadi bas diri kami, baik di masa lalu, tapi baswari si genduari enda. Kerina terjadi atas seizin Tuhan, janah Tuhan kau merancang kiniulin bas geluh kami skala-skala. Kubastaan kelengatendu kamir nalem Bapa. Ara gelar Kristus kamir toto. Amin. Selamat pekan kebatin keluarga wari pelimakan Tuhan si masu-masu.